Prøva hetta her. Eg hugsi um, at her King James Bíblian brúkar orðið charity í fyrra Korint 13. Charity, ikki love. Tað var fyrsti týðarin av ensku bíbliuni, Wycliffe, í 1380-unum, sum brúkti orðið charity. Tað er franskt orð. Síðan aftan á hann, Tyndale og allir áðrenn King James, tær seks bíbliurnar áðrenn King James, tær brúktu orðið love. Men King James týðararnir valdu at koyra orðið charity inn í staðin fyri love, og vit King James bíbliutrúgvandi trúgva tí, at teir vóru leiddir í øllum sínum avgerðum, og teir valdu rætt. Og eg havi hoyrt grundgevingar fyri tí. Tað er líka sum tað, at fyrra Korint 13 lýsir fruktirnar av kærleikanum. Sonnum kærleika. Sært tú, er tað kærleiki, so kann tað vera føldur kærleiki. Men er tað charity, sum er, eg havi týtt tað til vælvild. Charity, tað er the outworking of love. Vælvild er ikki bara kærleiki, men sannur hjartakærleiki. Og í tí enska charity, har er tað the outworking of true love, kanst tú siga. Og tað krevur true felt love, sannan, føldan kærleika. Og líka sum onnur ting, sum kærleikin førir við sær, long suffering og so víðari, langmóð. Tað er nakað, sum tú hevur í hjartanum, men tað er nakað, sum, tað er fruktir. Altso, er tað ikki soleiðis, at tað sæst á tær, kemur út, so líka mikið hvat tú føldi. Tí má tað vera, ja, fyrra Korint 13. Charity suffereth long. Lat meg bara lesa hann allan. Though I speak with the tongues of men and of angels, and have not charity, I am become a sounding brass or a tinkling cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, and have not charity, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, and have not charity, it profiteth me nothing. Charity suffereth long, and is kind. Charity envieth not. Charity vaunteth not itself, is not puffed up, doth not behave itself unseemly, seeketh not her own, is not easily provoked, thinketh no evil. Hatta er ikki bara føldir eginleikar, hatta eru eginleikar, sum síggja teg, sum síggjast og vilja eyðkenna teg. Beareth all things, nei, rejoiceth not in iniquity, but rejoiceth in the truth. Beareth all things, believeth all things, hopeth all things, endureth all things. Charity never faileth, but whether there be prophecies, they shall fail. Whether there be tongues, they shall cease. Whether there be knowledge, it shall vanish away. For we know in part, and we prophesy in part. But when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away. When I was a child, I spake as a child, I understood as a child, I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. For now we see through a glass darkly, but then face to face. Now I know in part, but then shall I know also as, but then shall I know, even as also I am known. And now abideth faith, hope, charity, these three, but the greatest of these is charity. Trupulleikin eisini við einum nógv brúktum orði um kærleika, tað er tað, at tað verður nógv litað av tí vanliga, hvørsdagsliga forståelsinum av tí. Tí er tað rætt at leita eftir einum orði, sum er minni brúkt, men sum er frískt, ódálkað, líka sum charity. Charity er, sum eg havi sagt, the outworking of love. Love in action, kann man siga. Og á sama hátt er vælvild. Slært tú upp í ein føroyskari orðabók vælvild, so er eitt av teimum fyrstu orðunum at lýsa vælvild kærleiki. So at vilja øðrum væl, tað fer inn í hjartarótina. Og vilt tú øðrum væl, so er tað sannur kærleiki. Tí at fólk siga so nógv, "Eg elski, elski, elski", og so elska tey slett ikki. Men vilt tú væl, ja, so vilt tú væl. Er tað vælvild, so var tað sonn vælvild. Og so er tað eisini sannur kærleiki. Og sum sagt, hesi tingini her, tey lýsa so nógv ting, sum vilja eyðkenna okkum eisini úteftir, innast til uttast, innast til uttast. Sum í hasum tingunum eru heilt sjónlig, og sum eru hjartamotivið. So at orsakað av tí, at King James brúkar orðið charity, tí eg vildi ikki brúka orðið kærleiki, men eitt orð, sum liggur parallelt við charity, javnfjart, og tað føldi eg var vælvild. Og tað er aftan at hava yvirvigað mong, so valdi eg tað. Og vit King James bíbliutrúgvandi, vit rætta ikki eitt orð í King James. Vit siga ikki tað, at teir, her er, alt annað er gott, men uttan hetta her, teir brúktu orðið charity. Tað burdu teir ikki havt brúkt, teir burdu heldur brúkt orðið love. Men so er man slett ikki ein King James bíbliutrúgvandi. So skal man bara fara at brúka onkra aðra bíbel, sum brúkar orðið love. Ella whatever, tað er ein fríur heimur, man kann brúka hvat man vil, men vit sum trúgva tí, at King James Bíblian er tann síðsta stoypingin, síðsta poleringin av Bíbliuni á enskum, og vit hava Guds orð fullkomið, so fara vit ikki at pilka við ella rætta upp á nakað, ikki eitt orð, lat alt vera, sum tað er í Cambridge Standard Text. Halleluja. Amen.